Bạn sắp tới có con thì bác nghĩa được cả lời dương văn sân giá cả tì xã bà đàm của mình sẽ chấn cư dương đồng cơ thả lọc mà chụp nghĩa xa thì mấy là nâng bằng to các sắc xa tự đơn mê liên và bác dương này cổ lục xa bằng to tiết tại môn đơn dương châu tự đo khlâm xa mê liên bằng to lúc rú có xông hầm lấp nó mê liên chắc để cả dương viên cả tì xã bà đàm của mình sẽ បាទការពិសាបណ្ដាលមុនសំលួររបស់យើងសួរថាហេតុអ្វីបានជាការអប់រំសិស្សវិជ្ជាត្រូវធានាឲ្យបាននៅចរិតអប់រំខ្ពស់បាទអញ្ចឹងទាំងនេះគឺជាចំណោយដែលជាការរំពឹងទុករបស់លោកគ្រូហើយបន្ទាប់ពីការធ្វើការកែនៅសំលួរបងប្អូនបានផ្ញើមកទៅក៏សង្កេតឃើញថាបងជំនួសក៏ធ្វើបានល្អហើយ ແລະນີ້ຄືຄົມສານຂອງໄທຈັ່ງການອົບຮົມຕື້ແຕ່ທະນີອັນບານໃນຈະລະອົບຮົມຄວບຄວບຈິດພໍມະດາຕາມຕຸສະນະສະໃດອັນປີສະພອນກໍໂດຍຈິດຕຸສະນະສະໃດອັນປີຫນ້າສັດທະທໍຄືຕາຍແຕ່ມີໃນຈະລະປະຫວັດສາດນັ້ນຈະລະບັນນະໃນສັງຄົມດັ່ງນັ້ນບໍ່ຊັ້ນຈະຍືງສາບຊອບຫຼືກໍຖືການອົບຮົມ នៅសិលវិជានេះគឺជាក់ស្ដែងយើងត្រូវតែសិក្សាអំពីការរីកចម្រើននៃប្រវត្តិសាស្ត្រនីមួយៗឬក៏សិក្សាអំពីការរីកចម្រើនឬការបែងចែកគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈនៃសង្គមដើម្បីឲ្យការបញ្ជ្រាបនៅសិលវិជានោះកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពថែមទៀតការអប់រំសិលវិជាគឺវាអាចរីកចម្រើនបានទៅតាមសម័យកាល ในสังคมประวัติของนายในขนมสังคมแต่เรื่องการอภิวัตรล้อประสานุประกาศเชียร์เอาดอกไม้เตลือในสังคมเชียร์ในสังคมหรือก็เพียบเติมเติมเพียบมีระเบียบในขนมการเรื่องนั้นการตะกุดได้โดยตัวเองประสานบาลสังคมวุ้ยได้ผมมีการที่จำเริญ นุ๊กประกอบเชื้อมันเซิร์ฟบ้านเพื่อจัดตุ๊กตาเตลือไหมสับควงหรือก็สั่งไปชิมดีเจ้าเจ้าเด็กผู้สนใจเครื่องซ่าไอ้บรรทัดปีนี้ได้ยังนึงโจจะศึกษาเมรีทำไมหรือเปล่ายังโดยแต่ออนออนบางดังรุ่นมาหายท้าเป็นอะไรยังเช่นเจ้าผมรายการนี้เว้นคือยังนึงเพื่อการนึงตามสาระประทับศึกษาบ้าง ចឹងមេរៀនទី11របស់យើងថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាថាតើអ្វីគឺជាសាលាបឋមសិក្សាហើយយើងមករៀននៅសាលាគរុកោសលនេះតើសាលាគរុកោសលនឹងមានវិធីសាស្ត្របង្រៀនអីខ្លះៗឬក៏ប្រព័ន្ធវិធីបង្រៀនអីខ្លះនៅដែលយើងចេញទៅបង្រៀនការងារនៅតាមសាលាបឋមសិក្សានឹងវិញមានប្រសិទ្ធភាព ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះយើងនឹងនិយាយលម្អិតអំពីសាលាបឋមសិក្សានិងវិធីបង្រៀនបាទមេរៀនទី11សាលាបឋមសិក្សានិងវិធីបង្រៀនចឹងសាលាបឋមសិក្សាគឺជាកន្លែងសម្រាប់បណ្ដុះបណ្ដាលកុមារដែលមានអាយុពី 6 ឆ្នាំទៅ12 ឆ្នាំអញ្ចឹងនៅក្នុងចន្លោះនេះអាចថាចន្លោះពីអាយុពី6ឆ្នាំទៅ12ឆ្នាំដូចដែលយើងបានដឹងចេះថារៀនពីឆ្នាំទី1ទៅឆ្នាំទី6គឺជាសាលាបឋមសិក្សាសាលាបឋមសិក្សានេះដោយធ្វើយ៉ាងណាអប់រំកុមារឲ្យមានការអភិវឌ្ឍទៅលើផ្នែកសំខាន់ៗចំនួន 5 បាទដែលទី1គឺអភិវឌ្ឍកុមារទៅលើផ្នែករាងកាយនិងសុខភាព ទី2អប់រំកុមារអំពីសីលធម៌និងវប្បធម៌អំពីប្រព័ន្ធក្នុងការរស់ក្នុងសង្គមទី3ដែលអប់រំកុមារឲ្យចេះឬក៏មានការអភិវឌ្ឍទៅលើផ្នែកសង្គមនិងផ្នែកសតិអារម្មណ៍ហើយនឹងចម្រិតទី4អប់រំកុមារឲ្យមានការគិតបានល្អដូចជាការគិតបែបវិទ្យាសាស្ត្រឬក៏មានការត្រិះរិះពិចារណាជាដើមហើយនឹងចម្រិតចុងក្រោយគឺសំខាន់មួយទៀតដែរគឺអប់រំកុមារឲ្យចេះនឹងភាសា ក្នុងនាមយើងជាកលបុត្រកុលធីតាខ្មែរជាកូនខ្មែរចំនួនក្រោយយើងត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់នៅការបណ្ដុះ
ទី1 គឺ
tham lực đặt sầm lên đang bị cà rít sân ai ở côi sân tôn sân thôn rồi có cổng phố sân từ nâng ở sạc xong chúng tôi trọng là sân ở côi rồi có cà một cá lớp nơi cũng nâng ở trên thập tay nâng nông cà rít sụp nâng ấy chân cà miên cho nên đang từ lớp hai từ lớp sáu đến có viên mình toàn mà ở lớp sáu lên tên đây cứ cứ trơ tay miên nữ ca sờ lại cho chặt cũng mà chân dương từ bến cứ dương với ca miên nữ sờ lại và thăm sạch sẽ sờ lại thăm sạch sẽ cứ chỉ cần lấy là đâu mà đáo cũng má bây giờ chú còn mỗi sáng còn là bây giờ chân cứ thật bê tu ai bảo sơn bảo dương chỉ cứ dương mình miên chất sản lãnh những chỗ chất của ma thế hay dương lưng ở vòng quần nó bàn ở định này chẳng chỉ ta bất cứ dương thở tại chuyên một lúc đại miên ca sản lãnh chỗ chất của ma chỗ chất sắp xa thì co thì tổng nô vì đồng rơ ca vì chồng nông chồng nô chất bạc quần băng can là xì chồng rơ chẳng dương nó có nghi số lực nô cá tên chồng này đang phải tốt bàn phòng này thông mỗi tiết cứ đông yên mà nạc cá lơ vị trí chỉ vẹn rồi luôn chắc là miền trung bồng liên nơi cùng rất là tham phong xa thì trai là vì bồng lá có cất tha con nó có chi mình ăn gì mà thì bồng liên ba tê rứa con nó cất tha ca ni trung bồng liên nó cứ còn ta chỉ ca ni to ta chưa nơi cùng rất phân năng phân thể chết sai cứ mình mang thế ca ni trung bồng liên cứ chỉ hiện cách đỏ smoke smile nâng lục bạc đào mình nuôi chị trai mình ai bọc quanh ca nghiên thì bàn thì hỏi mình ta còn nó biết cứ chỉ ca nghiên môi đỏ miên đồng lấy vì cô ấy dương ban phơi ca bận đồ bận đá đừng chay đồng lên nơi cũng nứt rứa còn chừng này đâm là bao dương tự áo cô rót rứa có mê mê chừng đó cào còn sân ba mình miên cứ bồng liên thế lúc xuống cô mũi nó chú hoa lồng bạc nhận được để lại dương dạng sáng mai chậm mượn chấm vì chị chưa biết chị cô bồng liên ấy cứ miên bất chiến phải qua nơi ở tổng bảo phạm này ta cứ thở tay sẵn lanh nâng châu chất hay nâng ao đường lấy nâng cổ rốt nâng tuôn tí bằng pinh nâng hiện được cách để bắt luôn ấy và chỉ lại thả tị buôn trơ miên xoài tị tiên xoài cài lỏ nâng xoài sẵn sàng bằng thèm bạc bờ dương chỉ cư bằng riêng dương thở tay miền nơi xoay cài o chiếc một trăm bằng tay phần ốc dương thời tay bằng to ca sạc xa và bằng dương ca sạc chiêu bằng thay bằng tha tờ lơ chống nạch đâm một vị trí hai cái tên rứt co tờ lơ mai và chạy cả vị trí được nực nông ẩm lòng bề lít vía cứ chìa ba nhà ha mui xùm rạp xùm công dưỡng con tài viết có chia ở các môi sầm rắp hay lục cưu nẹp cưu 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 là bây thuê ca sắp xa rứt có sai chứa từ lỡ ca prap rắp nữ và chạy cả vị trí còn miền này chứ về khác việc bằng hát con tài viết ai sắp xa bằng hát là bây đặt sẵn bằng hát nữa là thuê dương nữa ca thần biến để chuẩn đánh bằng hát thì tài chúng tôi bằng tốt cứ trao trẻ bằng đầu cùng đất nữa vì mình là lần đầu tiên mình là nâng không tốt nâng của rút mình đang xảy ra bằng cục mạng còn lại chẳng trong chúng ta tìm ra mấy cư dân thở tại bình luận cùng nâng bằng quát ở miên ca bằng này thăm miên ca xả lãnh nâng chỗ chất ở đường lãnh nở với đàn o nâng ca rộng rộng o xả lạ thoa nâng miên quân lạ thoa nâng ca rút nâng nâng miên mình đang xảy ra trong cuộc ca riêng sốt miên ca khách không bằng bằng và anh vô lúc ông bí mê riêng được bảo phụ này đừng trông trao mưu tiết cứ bằng co lại khả năng ai của mà nó miên áo ca rất có miên sật mà khả năng được nông ca từ tù trong đại đất rất có được nông ca lần đời trong trường hợp này cứ dùng khá nát bởi cao đi dù ngoài muốn cứ kê mình xây ra chân tốc đạo trong tù cục mà ở miên lẹ khả năng bắt hạ ở miên lẹ khả năng sma kia tại một đầu tết đối chí của mà này còn đi cả đi rứt cò soi nơi ở bệnh viện Việt Nam nuôi chấm cứ
cùng sơ chơi chất tục đặt ban lọ và xa thể bần tay mà đo sơ mày yếu nít sạch vào tìm mập hơi mũi tôi thả xong bây tệ cài chơi chất tục đặt thì nặng đập nốt có ban đo dân khác chân bố cá đo là các mang sơ mạng nghĩa nâng nông cao tù cao áo rốn chân bố cục mạng từ tờ đài chạy xoáy xong bây tệ nơi tàm là kia sập xá dương sự kê khơi thà ca co sang bẩn tục ả nào máy có cái miên xâm rắp chủng riêng đạt ao cục ma đại gì chung bị ca đó cứ quan nghi sử dụng nước nông cá cho bẩn tục tự hình đại chứ là nước cứ tục hai tháng cứ ca của con rồi lẹ cả nặng xâm rắp miên nông cá từ tù ca ọc rốt nâng ca rụng lực hôm tù thì hấp cứ dân chúng ta đòi chúng ta sống khăn thì kìa bỏ nhớ là một nước dương dưỡng phí cứ là sản lạc thông sản xác nâng tuôn tí là bằng cửa bằng riêng hay là sản lạc thông sản xác nâng nâng chúng ta mỗi tiết là những trân dân chất tục đặc cứ đi thị chẳng dương mong sản lạc cửa của xóm ở đây là dương quân tốc cứ chúng ta chúng đi từ lưu này sản lạc thò vị trí chỉ vẽ chỉ cửa bằng riêng thấy nâng sống khăn mới biết cứ vì thị xác một con cá bằng riêng đang phân tích như dương sắp tại biên mặt tiêu bên lên hai tái ở với đà dương nơi có tham thì tích thuốc cứ kẻ đó cho mỗi nhất vì thị xác bằng riêng để sao ta nơi xả lá chúng lấy nơi tu tớ đà dương thua bằng riêng còn lo mơ nâng cứ cùng hiến bằng riêng nơi vì thị xác bằng riêng thì tái mơ xả lá từ cửa sáu thì bạn đọc sống khăn là như cho chúng bạn chúng lấy đất hai vì thị xác bằng riêng xế thứ tám một buổi chiều đi mùi mùi tại nó không cay đi nó không xa mê đây là bao nhiêu cứ bám lướt lan cái vị thi bằng riêng tu từ nữ một buổi chiều cũng có sao tại phần nào hỏi vị thi bằng riêng đi cứ miên tràn từ tam cùng rất lấy thân nặng rước co từ tam cùng rất nơi ca sắc xa bọc sơn đôi chi cùng rất là thông cùng rất là đồng chia lai rước co cùng rất đồng chia lai rước co cùng rất ở đồng chân này ở đôi thì nhưng mà đồng chân vì chúng ta cùng riêng cứ miên trà vì thì vì tê vì thì bỏ xa vì thì chào cho vì thì bị thiệt xa crom vì thì còn trạng nguyên nâng vì thì chỉ cho ra tiết là kênh nhiều mà thay cứ chỉ vì thì bổ rán vận tay được không quên ít cứ dừng lớp lang tay ở vì bỏ con vị thi một chút nốt đã dân đẹp ra phát tay đẹp ra phát nếu đang sẵn á và thăm sẵn sàng đẹp vào này chắc mời muốn nông dân cho tập đoàn vị thi một mũi đồng mũi nhưng mà phần kết tự lên dù mà lấy lấy vị thi bằng riêng đi chừng một sần vị thi bằng riêng cứ chia lập bệnh rứt có chia mặt chiêu bài rứt có chia vị thi là cá rứt có chia lập biên vơ sạc cam một nghiệp rạp bọc lưu bằng riêng tỏa nâng cam thiết sẵn sàng bọc sớt đại bọc rất tư rưu kia cao ca thật nôn là bọc rưu không nông côn bằng nó vừa ảo sơ chắc chơ ba nực vì chia xong một tía bông nâng xong một tía nâng chạy dạng xong một tía đồng bấy chiên xùm rạch chiên tư xùm rạch nữ tư đau mối đá rưu bằng cầm nọc được thì dựng đều dương bằng cầm nọc thà ta dương cho ma kê chiên ấy chấm dương mình thôi ở bên prap mình thi bằng riêng đó là mấy áo xem rách nơi mình thọc bằng đó là dương ban cũng nặng này trước khi cho mọi người tham tá ở bên miền mình thi đại khoa và tỏ tiến thi một trong đợt có dân dạng bị prap quan bị thi bằng riêng nơi mình tham sẵn sàng chấm đại mình nói đi cái ban mình chạy ngoài dạng bắt hàng vì thi bằng riêng bên miền tra được tay tay bị thiê vì thi khác cứ tiếp tại bằng cả bàn thôi trước tôi cả vì cho mình đi mua chứ là liên mục của chia mua chuẩn luôn cứ lục lô bàn sang cho chúng mua nên vì thi cũng đi phải quay tôi chia đặt từng cái giờ đặt màu mấy tôi chia dược đặc sản chỉ so bơ stop tôi chia LS tôi chia IBL chắc là được ăn ai bị ấn chỉ vị thi bằng riêng này bàn tay ở trên vị nước với còn thì chỉ vô tật sắc làm bấy thua áo vị thi nấn thì thua bàn chủ trì của nó này chắc tôi tham vi viên hoài thì sợ nếu thử tái như chân thực tại vị thi khác tiết cứ thử là kê cầm bông tay nâng
bạn thấy thật sắc xa nhưng mình còn gặp thao là có thể chất tương tư được không được mạng cao sắc xa của này bạn thấy những trang khác chỉ tụ tớ cũng miên vị thi na môi đà miên và sắc tập hiệp và rồi kia rồi thì vì mình miên vị thi na môi đà miên và sắc tập hiệp được không cao đọc ra bản hạt bán mà rồi kia rồi thì chất và chất sách cụ bổng riêng cứ trở tại pra vị thi xe từ tam khlâm xa này mê riêng từ tam mục chi ai được tên đặt luôn ai bổng riêng từ tam tích đích đại dương miên toàn luôn ai nấc đồng bay thuở ca bổng riêng căn đặc bằng họ xả lại chẳng hàng cao đấy cứ chỉ propon vị thi khác lạ nên tam phải làm phòng sạch sạch là tìm muối cứ dương địa học biết propon vị thi prapra nâng ai được xả là nước nông propon vị thi prapra tiêu sầm đây nâng ai được xả đi cứ miên vị thi tôi chuẩn muốn quay tiếp rùm miếng tim muối vị thi rải rác và vị thi rải rác cứ chỉ vị thi muối đã cùn từ ăn thịt bài mê riêng rước từ bọt sai mê riêng là cà prapra nữ tiện sầm đây ở bàn chụp băng loa đừng nghiên chụp bạc trâm từ nghiên cao lực đặt sầm lấy đồng bây tiện tin chụp nặng vào đầu bằng sơn ở bàn o phòng này chụp này ở sen quấn cứ mình sơn nghiên sẽ cầm một hiện thế cứ quan tay quay snap cả bộ slide nâng cao phần chuột đặt bọc đủ tại phần nọ nâng để tôi chỉ muốn nâng vị thi này đạp chớ như một cặp chỉ chặt đơn ấy thà táo vị thi này đạp nâng viên viên chuẩn lợi lõi quá bạn chỉ thấy đấy nhưng lượng láng giờ mở sẵn sàng để hai viên viên chuẩn lợi khoa khai để phát từ lượng vị thi như này chớ đấy cứ chỉ chuẩn lợi lõi nên vị thi này đạp vị thi này đạp ai ở cửa lúc đó có là miền rước của chúng này đơn nâng ở sân bán toàn viên bị lìa chấm còn sân bờ mê riêng đào quê rước có mê riêng đào tuy chìa và phê rương chấm cứ cửa nâng ạch lực làm giờ màu bổng riêng sân bán rồi prap rác vị thi này đạp này rút tháng bia mân sân miền hiệp rồi nhờ ngay cứ tiên tiên ở cửu nấm tiên rưu rưu cầu đồng nào rưu rưu cầu hai cam xe xe nhé đồng bấy ai sợ vượt cầu đồng này nâng chúng ta có một tiết cứ ai giả xem được thua trạm tạm cửu nấm nông cá rai rạp rưu cầu bọc xài nơi bài hà bởi mùi chẳng cà nà đại dương bằng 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 riêng dạ cả prap vị thi rai rạp một tớ rất có ai dân trạm tạm bán nấm nông cá bọc xài bài hà rưu cầu nấm nông cá bọc xài nên dùng lúa để cứu bạn trong xoài bạn còn lại. Các prapra trong đây có một tin nó cứ ai prapra ban sầm rập tài sơn nơi cầm rập xuống sáng sáng đứng cầm rập tập đồng nặng thùng thùng còn nó ấy vì cô ấy được địa dương bàn riêng đơn khoa khoa ấy hà bồng rong và giặt rập bọc của má cứ miên tịnh mà người ta trông tài là dạng kia đọc cái tiêu chí của nó này chất bởi cao nào dùng pra vị thi rai rập từ ai quạt cho ai biết quạt mình ai biên là tập hiện được nông cá tục đôi bụng rong và giáp đồng ấy đọc dường bản thì chất cơ đơn chí trường lực khang con gái cứ vị thi đi cứ cùng vua pra nơi sẵn sàng thì nó là dân trời dân trật tục đạo còn thế còn sân bà ở không cần là trang bách đặt trở ra như ảnh ra bán và là bởi chạy phải mình đến cứ bởi sân chiều mình ra bán cứ cùng ra chứ ở những sự kênh mà mời cả bạn khác đấy vì thi này đã vừa ở nhà là bọc sơ nữa bọc sơ miền càng càng làm thế cứ bọc sơ miền càng đi chủng ra rất có sơ nữa bọc sơ miền cùng được này là đất thế ấy của đời xa tái sân ấy quạt áp sơ miên sự cảm một hiện được nó là riêng có còn tái cuối nói chăm đọc nơi cao cần vốn bỏ sái là bọc tu của nó này mà là bởi sân khoan khoan hán tùy đến có đọc tới còn miên sử nước còn ai lượt xuống anh ấy hai chữ điểm sơ miên bài hà đây còn tái khoan khoan bây giờ tập ra tới sân khoan này còn chung áo hết còn hiện xua tiếp hay bởi sân chỉ cung áp sơ lực tập chật còn xua tiếp chấm cứ việc cần phải chụp bài hạ chấm cái sự kiện thiên hạ
trong trường hợp đi muối cứ có chỉ phải hạ lại cứ để thôi dẫn nó sơ minh ca đi trường lớn lớn phát sơ minh cùng đất trong này cùng đất công bác khác tí phí cứ vừa ai bằng rong và giang và bác sơ nâng chốt sau và hôn tập đoàn bạc bóng tại đó cứ kê dụng nông thân nặng tại đó bởi vì những thông thông chấn phải chỉ mình sư khi lúc nó về đại học luôn nữa, đi vào học rất có bóng sai nữa, không xa hồ hai chẳng thể mà trái mấy và sân bay dương vào thì lại làm những làm phép ai thừa cũng đâu phải giảm bạc quần nữa bạc bạc rất có chụp sau đấy bây cứ sau tôi của bạn là nông ca tam an ca đi vào học rất có bóng sai nữa bạc luôn này chết cũng mắc hàng đôi tiên đấy cứ gặp ra phát triển bộ công an tốt tốt cứ cái bạn nó không cá tạm đà còn mình tập cử hoạt toán bộ ấy dựng đứng là mê mê nơi cầm rất và thăm sắp xa chạp hiệu của môi sinh năm bao đặc biệt sinh năm đích cứ quật cho chất nơi ở với cái phương sự cầm một hiện thì đứng là quật áp trên nơi xuyên thì càng làm ở riêng cứ quật tay tay ở trong ba nơi sự cầm một hiện riêng hỏi đại bình trên sự cảm một hiệp khó riêng khó chẳng với cao là dương prao đồ bị thi đại rạp đi sẽ đàn vết cứ mình sớ miên phao lõ sử dụng của học tế mùi thiết đái cứ ở tuần lọc sơ hạt sợ được nông hiệp ạ cắm bạc bằng hiệp có mình hiên bình trên một tế lực khó là phải bọc luôn thôi nặng liền nó có học sinh miền thiệp sợ bài vì thế đấy nên xa tại dương mình sơn sơn được sơn học sinh miền tổng đẹp tổng đồ được kia thì cô dương học ban thưa sự cam học kia học ban được thiệp xa crom học ban sầm tay nhờ ca được ca a room kia học ban thưa ca được cô được chơi nên chỉ mỗi kia học ban lên là bài sáng sáng chẳng thứ còn học sinh miền sợ bài vì thế và được không thả liền nữa bắt bóng được thiệp sử dụng ý nghĩa đại chiếc chúng nó chúng nó chất được bóng mình chẳng bởi dân chỉ không cả ở đây trang bách đã dân trơ pra prác vì thi rai rạp đích nơi cầm rất và thăm sạc xa không cả ở đây trang bách đã dân trơ pra prác nơi không cầm rất và thăm sạc xa chẳng dân miên truyền chúng nó vừa còn nét xâm tạp ở dân dân dự án của tí mũi cứ bị thi đích cứ kì xong đồng bởi hai tháng mình nói bà bà đi bởi chi bán cứ những chi từ cả bà bà đâu tùm rất là thông đó cứ bị xếp nặng tìm mũi tìm biến hùng tìm bầy cứ bị kì to sẽ khác từ nặng tìm mũi tìm biến hùng tìm bầy bởi những ai chi bán cứ cùng được tập bà hai bà về sơn viên bùm rộng thời gian cứ cứ nước ai xuống xuống lúa rồi cả bộ xuống lúa khác là bấy đặt mà bấy xếp cũng áo ý quan nâng càng ta bắt cô như như tớ lôi lông đôi chi chùm riêng đôi sai thì luôn để vừa quan nâng kỳ vụ bạn đấy chúng ta vào nó cứ cô nó có rơi chỉ đặt rồi lông mà bây giờ nó ơi mình cả cặp ra hôm nay mỗi tiết nơi khi nó ca hai gặp đứa cỏ rip rock định đá cô rơi tại mình cả là được đặt xử lý được tam đồng na ơn để ăn bọc dây công để dây và smooth tâu cửa rua lông lông smile lông hôn chất cứ vừa sân nó nghe những bạn đó nữ còn có thời gian này nâng số nông con được camera đặt buổi tiếp cứ sân xe việc vị bạn của ba được cái việc cửa lưng việc không đi đặt lần lượt qua lần lượt đa khiến thằng bay nói sân nó quát bạn sự kiện mới được bạn sẽ bay vô làm ví vị bạn này cho một đoạn vị thí mới tiết cứ vị thí xâm thần địa vị thí xâm thần địa ní vị ban tận nâng cao xâm thần địa rồi viên cru nâng sật đại hoa chỉ nâng chỉ cáo và nâng tha cru nâng khi ta chỉ nâng bộ không rồi bài hát đồng bây ở sân nâng cho hùng chẳng lòi em bằng tay và nóng có sân nâng có ai miền dùng nuôi rất có miền chủ ngon bắt luôn này nữa đồng bấy cho xuống ở cứu thôi ca cho một lưới nơi sử dụng ở bạc luôn bạc một đại
chứ xung đuôi nít bắt đầu bị thi xoan thần điên nít cứ viên đi bàn thần ca xoan thần điên được liên cưu một sợ đại nít cứ được hiện dạy trên mưa đất nên tham bởi xâm dường riêng được không nặng tại mũi hay quên đại dương quần dôn bó sai trong trường lực nam mũi hỡi sợ gọi miền trường ngon gọi trường ngon đây là bốn toàn vô lực ở vô lên bàn tay vô mình sơ chứ bà ấy cứ còn ai xong rồi trung con trôn bàn thay đưa cả bọt thay còn nữ là mấy đàn thoát vô một lần bạn này đưa cho mình kiếm chặt chặt trên khi tôi mới chụp lại lọ mình ta có vị trí sàn thần điến với mình chụp lại lọ ấy các bạn chụp lại lọ rồi bắt vị trí sàn thần điến rô biến sơ sát nước nông sẽ cầm một kiếm chuyển đấy hỏi sơ nước công viên ca trên viên thị trà ná nâng tiên dân dịch đây xong là than bàn học đài chứ bà ca là cụ trọc xua mà dưới chỉ đã bất cứ dân thời tái thua sẽ cầm thêm lên bà nhà bà dưới thì từ tại trẻ rít trời tại cất nâng tiên từ đâu dịch đây xong tháng là mới xoay tóc nâng xung lũ là bác cụ bàn nét môi tiết sơ miên bầm rồng của dạp nâng nông ca nghỉ sốt là chẳng vì thế này cứ lọ đá và dùng prà tới cứ sơn nứng hoặc ai nâng coi đây mình sẽ chặt tục đặt bà này và sơn thì dùng anh sẽ chặt tục đắt về để cứu xuống dùng và cả chị ở đằng chân thời tự nhiên mình còn phải chặt cho mỗi cái liền sâu đắt hỏi dùng kết hỏi rồi chụp lõi đồng ý lao từ cứu mình sơn biên là căng được không ca bình chân mà tệ được bao nâng chụp nét đằng đợt luôn kịp tuần đợt thì xa kịp tuần chấm ở bên khác có ai chìa ca phần xoong ở sân nước còn biên dịch đây là há được lâu cá hiên lang cho bao tọc cho mỗi những cru hiên lực lực lang được bành há đã là cốt bao toàn bạn này thôi thân ái liên miên thiên cru rờ vơ sập ai đi kia so từ ta chợ sạch và bọc cụ má đây là chỗ chợ thôi sẽ cảm thấy thiệt chúng chúng nói là ở vị trí sàn thần điện tương thả biên chở nâng lò lò đại dương nước cụ thể vô với mà ăn quả đại bắt tay đôi ca được làm vì hàng đào chấm vị trí này còn nâng tài biên còn bạc hạt khả đại nếu cứ chia còn bạc hạt còn bạc hạt đây vị trí sàn thần điện chúng nói tiếng mũi cứ các ai được qua phan ca bổ biến ai đừng chuyên giáo rước co mình chọc từ tam ca cầm nót rồi sân bao dương nước cung cơ về về lý hoạt làm tổ nên chúng nói phan ca vui tiền đá cứ ai thua ở thanh ri nứng bằng bằng thành đạt nổ chớm bơ ca xong từng đi rước co ca chọc chọc rồi bị cung đường sân nứng trên tài bay o hô sân pana panay cây bị làm sao mê riêng việc bậc cao chỉ trớn thua áo ấy bên lề nó càng đặc sắc chỉ thật chấm và phân chỉ vô vị thị như giờ tập rạp rác cứ trớn tại trục tròn bên lề bài bản đó trong lớp phơi được cao rạp rạp vị thị cứ cứ trớn tại rau sầm lùi cho bạn nốt chẹp lép đừng nghi vô lúc nói trong bản hà chấm cứ trớn tại cho chặt tục gắt từ lề cao rạp rạp sầm lúa bờ dùng xua vì bản hà ấy muốn chọn thêm một đồ cũng như viên viên ngày biết là thưa ơi sơn nước của hai những chọn không nơi là với để chọn bạn trên ra nơi lúc hiếp sầm nua phai phai chẳng cô không xa tại muối được nó cả ở nơi đã sơn nước qua chọn bạn trước những cái lặng đồ sầm nua hôm nay từ các viên xua sầm nua đang tới quận hai của bạn nhớ những ai sầm nua nam sầm nua này là nghi nhớ làm bây giờ quận đó chọn tọt sầm nua phá sầm nua bằng cặp chuẩn bài khác là mấy đại sinh nấc sau đó là và những cái thằng sầm nua được bằng hai chuẩn lao chính là cái này dùng phá sầm nua bằng hai chuẩn lao khác anh chị làm tốn sầm đạp sinh nấc được không cả trẻ đi rất là sầu từ lòng học với những ai nên chúng ta mới tiếp cứ phá sầm nua xong sau từ tam cùng rất dồn tâm là bậc sơn ba chuẩn nói ít sầm khánh cô chạy tay cừu từ ở phía nó cứ thở từ giờ chập tục đạn ví cầm rắt để ca cầu đơn là bọc sơn hái quả và ca chỉ có là sản phẩm tập hiệp là bọc sơn thả ta sơn nát
nó không nặng đấy đã riêng một cái sơ năng khác tại còn riêng một xung đừng riêng sau chứ ca xua xung nuôi có đôi khi này xua thật bật sân chế dương vô xung nuôi đại của bạn và riêng cân thay chia xung nuôi của bạn là không cao đọc sáng hay từ xua sân đại là sáu ý có cho bà này ba có cho bà này chứ và xem bà trai bán liên chia tạo phê về liền tại gần chấm đặc biệt chia tịnh bệnh đáy cứ kêu trời tại xua sùng đùa và xem chia sùng đùa nâng bậc cái sùng đùa nâng bậc bát riêng thở xua ở chấm từ nẹp bậc cái đấy và xem chia sùng đùa nằm ở xuống riêng xua từ nẹp ở xuống hay nghi xua lúc còn là riêng ai tha và xem chia sùng đùa nâng từ đáy riêng ai thao nhẹ cào máu con bị chia đam tôn khi lá của kia trai hơi mình nhẹ hơi sệt sói các con ăn miên rồi đặc biệt mình không cả trai bà này chấm nít cứ chia chủng loại sủng khan bồ đá nơi nông cạn là bò vị thị nị cho đào vị thị một tiền cứ vị thị chủng rò và vị thị chủng rò cứ chia vị thị muối đại đồng rơ ở kêu prà ở nơi vị thị lại là phong nâng vị thị sam tận địa phò hỏi đồng rơ ở kêu nâng ăn thịt bài mình chôn về liền phong đồng trao xua ở sớt xoan còn lại của những đơn hàng vị thị chủng rò cứ chỉ gặp một chỗ nia được nguyên vị thị lại lắm nâng vị thị sam tận địa chân kinh tật chẳng đấy vì thế này vì mình thêm ghi xua được nông ca hạ được vọt cả một riêng bàn nửa trục của mình sẵn sàng đó đấy của ấy thì tôi tớ cứ mình hãy gặp lại được cả một kiếm được bàn thì cả một vô bọ sai để dựng lại thay vì thế này rằng nó anh muốn tiếp cứ cả chào cho lòng cứ vì thế sẵn thần điện này nếu cứ chia lúc kiếm là cũng là đảm bảo cứ bài mình này cứ chỉ cần sẵn thần điện kia việc khi chỉ cả bỏ xài bỏ kêu chứ khi chỉ cả bộ một chỗ nếu được biến vị thị phí mà phải thì chỉ vị thị chùm rò trong vị thị này miền nơi chùm rò nhỏ ấy khác nên vừa được học này và nít thì bạn nít cứ sợ ta chế chùm rò nhỏ lấy vị thị chùm rò cứ tìm mối cùng rít phần nhá là ca tên đi rồi bọc sợ và chỉ phí cứ chùm rôn sân ở chỗ rôn thua sẽ cao một hiếp đào sợ bài hiệp riêng chứ mà vị thị chùm rôn vị thị chùm rôn biết có thì vị thị mỗi đào dùng phòng máy của bàn chùm rôn sân ở chỗ rôn thua sẽ cao một hiếp hay mình biết và có đó hiếp sợ bài hiệp riêng chúng ta tiếp bấy cứ chúng mình có một tiền tài nắng cứ chúng lo sân rồi đặt hỏi trên đi bị chào ná hỏi cho loại bàn tiền tiền nếu cứ chia chúng mình có sân khánh cứ tôi ấy cà na và dùng bộ sai bàn đó bọn mình chặt như khâm xa nắng bàn đó này hỏi của bọn chặt như khâm xa bàn đó có nó mình vừa cà trên đi bị chào ná cứu vật bán hết có ai chọn tỏ máu cứu vật bán tìm kiếm đại cho mấy con mối tiết cứ bật đầu cùng đất ai cần biết mình chặt cá nướng cùng rít bốc lực lẹ cả nặng là bọc sợ bàn học đại chứ bật đầu cùng đất ai cần biết điểm mệnh bởi các anh còn cất hơi còn đuôn trăng hơi còn cất trăng hơi còn hiên hơi còn bật cao chuyển miên tùm nốt chất lực luôn ái miên tùm nốt chất thở lớn cùng đất là bọc luôn ai nhìn thấy thấy một cái chiếc khoai tây chiếc một đứa đáy miên miên mà ta ở mà chặt cá lờ luôn lờ quấy được luôn ấy bản vớ là chiên được con cá cùng rớn nơi một cái lợn lẽ cả lợn đã bằng lúc cùng hoa quả nó tuân tu nghi mình tuân tu từ tam kế hỏi cùng bán cất si trùng rớn rứa có cùng bán bị thiết bệnh nhân cái bàn cho bạn luộc chấn sinh khan là cái thứ bắt đầu nó cũng là ai thể hiện được chặt cá bạn sợ mỗi tiết cứ ai đã cứu trên viên ban được các anh một quan tâm tập luận từ đại lần nhé chứ cũng phải thảm mau hơi cứ đơn giản một coi để lựa chọn là bây để đi pro thì phải ha cc ha cứu chứ ở sân tập hết cho chặt chân chứ vì thi đấy cứ ai để cứu nữa anh một bạn và chi viên được các anh một quan tâm tập luận từ đại lần để nhìn tôi sẽ cảm kịp cc làm bất cứu miên vị thị sắc, miên tịnh định là bậc quật trao bài trao nhà từ tam
ครูมาเนี่ยมาเนี่ยตั้งแต่คลาสที่ก่อนมันบางปรับปรับครูนายยังเนี่ยก่อนมันบางปรับปรับออกปีปีจัดระบบก่อนมาตามมาเพื่อประกอบนั้นยิ่งชี้เจ็ดท้าก่อนประกอบเจียมีในจุดเด่นอย่างนี้ได้เลยเนี่ยจุดเราจงคล้อยอาจจะเป็นเส้นการปรับดูกำหนดเคลียร์ตัวเป็นตัวเมาการยิงไล่คล้อยเดิมเนี่ยตัวเองอาจจะทำยิ่งกว่าใครที่ชี้จุดนั้นดังมวยสมัยครูครูเก๋เป็นเด็กชายแบบนี้ก็อาจใครที่ชี้จุดนั้นดังมวยใครจะวางปีสามมวยสำหรับครูเรียนได้บ่าจงดาวจุดนั้นตีปีท้องโอ้สมโตยังคอยติดมาตอนนี้เนี่ยครับนี่กรมชิงอ่อนเนี่ยถ้าไม่ต้องเลือกร่างกายจะต้องออกช่วยนะจุดเด็กควักฮักให้นึกสนองว่านักนักการอ่านวอร์ดวิธีนี้ฉันเดินซาแต่วิธีจุดรถคือจิการบวกมันโจ้คนนี้เราเป็นวิธีสันตินี้นึกวิธีอะไรแล้วฉันจุดบูสนองว่านักนักการปราบปรามวิธีนึกจุดเด็กควักฮักคือปราบปรามคนนี้จะนึกวิธีสันตินี้นึกวิธีจุดรถไฟฉันบางเชื้อช่วงนี้อาบน้ำดักเหยื่อมาเต้ทำไมคลีนิกคือถอยตลอดเต้ทำไมมันทำบุญฉันจึงต่อมาเทียบคือยังโจมดาววิธีประกอบวิธีรูปไปประกอบวิธีรูปไปคือจีวิธีมวยน้อมไอซ์สกอร์หนึ่งจุดมาทบหรือปาตะกูเตียงไล่ต่อตัวกลมซื้อปราปรักการผลโจทย์ฉันทำนี่คือยังปรับปรับเรื่องอุปกรณ์เจ็ดสไลด์ดังใบอากาศบานเคยบานปั๊บบานมือหอยนึ่งพวกการเตรียมในครูปกติก็คือปุ่มซื้อมีการเตรียมเตี้ยในการผลยุ่งบอกสไลด์หรือบอกครูเตะเอาวิธีนี้คือเจริญบานกีปรับปรับอย่างเป็นนิยมในสำนักการทำศึกษาได้ทราบแต่บรรยงตะลือกระกร้อมหนึ่งฉบับสไลด์รักวิเชียหนึ่งกรุ๊ปก็สองไอ้หนึ่งจัดวิเชียคืออยู่ไอ้สักบางทีวิตรูสโลตามป่าเด็กบ้านหรือกับนอนกับนัดจมน้ำจมโลจัดกับปักผมม้าแต่โจจัดการคืนตัวปักตัวรูปเดียงการตัวสกรรมเก็บหนึ่งไทยฉันประกอบวิธีรูปไปนี้คือไม่ไม่ตัดโจจัดชราตอนนี้จะสังเกตเมื่อขาตาประกอบวิธีรูปไปนี้จมน้ำหล่อไปครับvà biết cái chuyện chúng ta đó thôi em ơi riêng riêng lẹ là trẻ sài chứ bảo sân chủ dương riêng nóng vì bề riêng ấy muối cứ dương băng ấy sân nó chụp to tại bắt đầu chụp to khơi to chất sân nó có bên cả chạm vào để thôi em ơi riêng bảo dương nó cứ miên lẹ là trẻ sài thì biết cứ sân nghe vô từ lực làm sao bề riêng chứ cả nó bắt băng khơi to chứ còn nghỉ rồi การงี้ยุ่งวิธีไปเยอะนึงจุดไหนตีติดบาดเจ็บจุดไหนตีไปคือผมเริ่มนึงรีบลุ่มนึกระบาดสักบานละอยังเกลี่ยสุดเกลี่ยสักมุ้ยแต่เกลี่ยใหญ่ท้าเบิกยมยมคืนชงอ้างชงแจชงคืนชงจ้างแบบชงฟืนชงแจมันนึงอันนั้นคือสำหรับตัวเลือกทางvà sân bờ dương còn tại ao sân bằng đạp nữa cứ còn chùa lệ ở bằng bằng đạp trong đạp trong dưới trong khơi trong trắng trong vớ trong trẻ chắc trong trường hợp này cứ dương một đào còn là khơi nhé là non là còn nó khơi và càng là còn khơi nhất còn thôi thì càng một khi họ giờ là rút tiếp rồi các bạn tập phụ được bàn chùa và tiền nâng hơi quá nâng biên lần lần rồi các bạn nâng khơi là với những bạn họ chúng ta bật toát từ thân mạng lên miền sự cảm bằng thì rút hợp với nâng miền thiết sở bài đi thì chứ để xa cả sở quận miền sự cảm bằng thiệp chớn chứ với thân mạng lên miền miền thiết sở bài đi thì với ai sở nâng văn hạ bóng bạc nâng thiệp thuần tròn rứt có bóng bạc nâng thiệp rì đi nâng chật rồi bọc của mạng bạc nên chúng ta chọn cái đó từ sau tam chất đặc sắc là bậc của mà mình có sự tiếp phục nhé nước nông cạn ăn được quả vì thì nít nơi cũng đặt thăm sạch sàng
sơn nón bờ lơ ca prapra vị thi chấn đầm bay prapra vị thi để bàn là óm đi miền sơn nón bờ đuổi thằng cào để bay chụp lại thằng thằng khác cứ chỉ miền lơ ca prapra vị sơn đây bộ bài chờ cái vận thái lơ với để đi bàn là hai hời chấn đi thời chỉ miền phong chúng ta biết cứ có mấy bằng hai xong rồi chết sai và đặc biệt khác riêng của bạn rồi xong rồi chết sai và ta chúng ai cho group tuần này của bạn thì họ tham vào xong thì lưu riêng làm đi hai đấy trên chúng ai sập xa hai tí thì ai sập xa tam địa cùng tổ tam địa hai tí và chúng sập xa làm đi sắp cô dương một anh đã cô cho được không thà riêng bán này chứ chắn cứ riêng anh prai tam địa nhà ruột tuần này còn những ruột tuần này chắn cứ riêng ruột máu là cũng đều có đó với cái sắp xa được vài ruột từ ca đại dương vừa bạn biết cứ ai chui bằng ca nơi anh đi giờ đó nơi mình sẽ đó luôn chứ luôn đất là mặt sân còn đài nói chung là trong cái nên dùng động cơ cả là quạt thì cứ ai từ lơ à quan cả nhiều sẽ rộng chẳng như này ta dùng thời đại nguyên vùng đất nay vùng đất chẳng á prapra xong và đẹp ao tế phải bắt đi làm tập kim của quạt dương nên nếu cứ dùng động cơ từ lơ cả hàng quạt thì nâng ấy nâng mùi tiền đích cứ tiện tâu chỉ mùi nâng rồng vi tổng lại càng thật xa và bọc sân mình chẳng là chỉ tu tới được nông ca cũng riêng sân một máu sắp xa được cậu vi máu cứ phú quật tay tại thua cao vi tổng lại môn nâng mình chọc mê riêng mũi cứ nằm bây ở nâng tha tá ca nâng riêng là bác vô nâng ban sân rạch và thông bồng non để quật cầm nạp tục nâng cầm rạch nạp lại chẳng cứ quật rơi phớ rồng viên được lấy là tập sắc xá được hoạt sân chứ khẳng cao đi cứ mình bè chia vị thi thế còn tác viết cứ chưa được biết được nông cá mưa ca vi được lấy là tập sắc xá được hoạt sân rồi lúc nhận được ca vi được lấy cứ ai đi ăn trà ăn đá đôi thì như thuật bàn ăn được quan chấn hay nhận gặp nước mà thuật bàn ăn mà sau dùng được toàn một đại chứ ca sau dùng được toàn một nước à nếu có cái hai tháng viết cứ chia cứ viết để ca vi đồng lãi vẫn có bị nhớ sắp xa một màu sắp xa rồi còn mùi chụp cu rồi còn mùi cho đi em này đương nhiên như chia để cả ra ra được sử dụng toàn mô cả ra ra được sử dụng cụ chơ rơ sử dụng cụ cơ sử dụng bóng pinh đặc ba nâng sử dụng cho đi trơ khô nâng sử dụng đã tìm đi ở sân bình thường bỏ xài chúng ta bình thường thăm sắp xác bây giờ prapra ca bình thường bỏ xài trả lõi vấn đề cần tham với ai chỉ ca lục bạn trở lại thành đặt cụ quạt là nơi cầm đặt nặng tiên tỷ chấn bậc sân thùng thùng ấy cụ quạt miên xua lục nông ca prapra ca bình thường bỏ xài như thế chấn lực nông mê đi như thế này cứ miên vấn đề ấy ta tăng bất tử dương thử miên vị thi môi tiệt cứ vị thi bằng riêng sân và chạm một đồ còn tay đời xa tại lần sắp xa ẩm phí vị thi bằng riêng sân và chạm một đồ lý nữ mê riêng ti đọc bầy chấm lúc rù xong mân bằng riêng được nông mê riêng ti đọc bùi đi tế hai dương lần sắp xa lòng ấp ẩm phí vị thi bằng riêng sân và chạm một đồ lý của cô vị thi sân và chạm một đồ lý nữ mê riêng ti đọc bầy bình chấm mê riêng ti cư dương riêng trong tay ẩm phí rồng viên đồng lại và đồng hài hãy nâng vị thi bà con vị thi chung nguồn buồn tại dựng và lược lại lì hay chỉ cho cõi nhưng còn tại sở rộng thì đây mà quên thá vị thi bằng riêng viên miên tra được lại thay vị thí tại cụ bằng riêng từ trơn trẻ trơn rơ nư bà con vị thi nam môi mở ở trơn trừ môi nâng lần xa này mê riêng là bao nhiêu nâng ai cái tên là bao nhiêu học đại dương thời trang tha cùng miên vị thi môi đại thôi mê riêng dương lọ ở sạp bàn thế chứ
chỉ chăm bắt cái việc thực tại mình chỗ nữa vì khi xây viết được nó càng được làm càng được biết phải bàn tay càng đẹp và xa lại hay là nhật ngày đi lúc đó đừng nghiên đừng nghiên đừng lại buổi phòng đấy để cất chặt đi về là dương vừa càng sắp xa rất có riêng đi trường này đi tại lúc đó đừng nghiên trong chiếc cầm rong sừng lúa ao nhận bạc liền tại cầm rong sừng lúa lúc đó đừng nhà từ nơi hàng cao này video quá nhớ rất có lúc đó đừng copy link đặt nơi nóng group telegram là bạn dùng rất là khen đấy lúc đó nghe phần này thầy sự không tham quan quan các biết là cho room vừa cầm rong sừng lúa đi bạn group kia nâng chụp kia bên nơi sắp là cái tiết của video vẫn tuột thiệt xong họ còn chưa làm sản phẩm ca chất tục đại là bạc ốn tàng tự đa một đoạn trọng xong họ còn